Мировая премьера на сцене Республиканской филармонии. 1 апреля хакасский зритель услышит гобой. Республику в очередной раз посетил Алексей Балашов. При этом Хакасия станет первой площадкой в мире, где будет представлена его новая программа. По данным Книги рекордов Гиннесса, гобой самый сложный среди деревянных духовых музыкальных инструментов. Алексей Балашов на нём играет с детства, с того времени, как поступил в музыкальную школу. Позже окончил Московскую государственную консерваторию имени Чайковского. Сегодня Алексей Балашов — лауреат международных конкурсов. За высочайший уровень исполнения, владение инструментом и богатый репертуар музыканта называют Паганини гобоя. Специально для Балашова сочиняют произведения композиторы России и зарубежья. На этот раз жители Хакасии познакомятся с гобойным концертом Дмитрия Евтуховича из США. Сочинил гобойный концерт специально для меня. Я буду первым исполнителем этого концерта, и оркестр симфонический Абакана с маэстро Вячеславом Анкинжековым также будут исполнять этот концерт впервые. То есть вот это будет уникальное явление для Абакана, мировая премьера гобойного концерта. Добавим, что помимо новой программы зрители услышат произведения Баха, Платти, Вивальди и других известных авторов ушедших столетий. Концерт состоится завтра на сцене Республиканской филармонии. Начало в 18 часов 30 минут.